Ulian, minung kan nunchan hi a sullam zei hme si? Minung kan nunchan a sullam ma? Minung kan nunchan a sullam cu Baibal ning in kan zoh a si ahcun phun hnih in zoh khawh a si. Baibal nih an kan cawnpiak ning in kan zoh a si ahcun Paul nih a chimmi cu minung kan nunchan cu Khrih caah nun kha a si. Biblical views perspective nih cun secular perspective in kan chim a si ahcun zumtu kan si ah zumlotu kan si ah a huapmi cu zeidah a si ti si ahcun minung kan nunchan cu Zei he dah tahchunhnak ka lak lai ti si ahcun minung kan nunchan hi tampi nih cun kan fiang tawn lo. Minung kan nunchan hi kanmah caah a nungmi ah hin mi tampi nih cun kan ruah tawn lo maw? Minung kan nunchan taktak hi zeidah a si ti si ahcun Baibal lei in a si zongah vawlei lei kap secular perspective in cuanh zongah hin zeidah a rak si tak ti si ahcun tihin tahchunhnak kan lak piak la mu. Ti khi tiva a luangmi khi kan zoh si cun ti hi amah caah a luang lo. Ti cu a chung i a ummi nga ca nga an nunnak ding caah a luangmi a si. Cu ve bantukin minung nih kan pum taksa damnak ding caah, ṭhawnnak ding caah tiin ti cu minung nih kan din. Ti cu a luang sinain amah caah a luang lo. Cu ve bantukin nika zong kan zoh si ahcun nika zong a ceu, lumnak vawlei an kan pek. Amah caah a ceu lo. A ceunak kha hi vawlei caah thingkung saram caah siseh, minung caah siseh, a ceunak kha midang ca ṭhathnemnak ding caah a ceu. Thiam ko lo ma? Cu ve bantukin thingkung, thingthei hna zong an si ah anmah caah a kung kha an kheu lo, an ṭhang lo. Thingthei hna zong an si ah anmah caah an tlai lo. Pangpar zong a si ah amah caah a par lo. Thingthei si ahcun midang caah ṭhathnemnak dingin thei a tlai. Pangpar zong a si ah midang nih zoh nuam dingin midang mit hmuh ah zoh nuam dingin pangpar zong a par ve. Cucaah minung tampi nih hin keimah caah, ka innchungkhar caah tiin kan chim ṭheo tawn. Kan innchungkhar first a si. Asinain first a si ko natein mah kha van ṭhen thiam a haumi kha a si. Mah cucu zeitindah si ti si ahcun atu tahchunhnak kan lakpiakmi bantuk kha si. Kanmah kha kan ngandam, kan i nuamh a hau. Asinain kanmah lawng hi vawleicung ah kan nunchan kha a sullam a rak um lo. Kanmah kan nunmi hi midang caah ṭhathnemnak ding kha rak si deuh. Zeitluk hmanh in rum law, hi vawleicung ah hin nangmah ti lawng va nung law na rum man san a tlai lai lo. Zeitluk hmanh in vai dawh law vawleicung ah i dawh cem si law na pawngah minung an um lo a si ahcun nai dawhnak kha pakpalawng a si. Cucaah cun kan i dawhnak, kan rumnak, kan fimthiamnak, kan hngalhnak vialte hi kan pawngkam vawlei minung ca santlai ṭhahnem dingin a si. Cucu cu dirhmun ah na dir a si ahcun cu bantuk dirhmun in midang kha na bawmh khawh hna a si ahcun cu bantuk dirhmun in midang ca na nun khawh a si ahcun midang kha an i nuam lai. Midang kha na cawisan hna lai, minung si dingah na chuahter ve hna lai tinak a si. Cu tikah midang an i lawmh ahcun a ṭha ko lo maw? Midang an i lawmh ahcun zeidah si? Nangmah kha nai lawm ve ṭhan lai. Mah khakha nunchan timi a si. Baibal ca zong nih an kan cawnpiakmi cu kan nunchan cu Khrih caah a si timi kha si. Kan nunchan hi Khrih caah a si. A sullam taktak cu kan nunnak hi Khrih caah pek mi vialte hna kha Khrih an theihnak ding caah kan nunnak kha caan va hman in midang kha minung ah canter, chuahter, Pathian hngalhter timi kha mah kha kan nunnak va hman thiam kha minung i kan nunchan taktak cu a si. Na fiang maw? Fiang fiang.